Na kiri ndeto ingi o cia kieba ni ati cibitari nini ya Mbeti wandine ya Mitungu nitiithitwe na kuririkana baria bethitie dispensary batikumenyekana, na ririo nindi itara yaili yo kwithwa nyuma yakio yayo kwithira nindi kirika kia wakwa. Akari ni batariritie karikari na kwonania kuria kwanirwa kuu niuntu ibo bakwithira bagita na thina, bagita na mbere kuria na thina uri bakuria utungata wa kimwiri. Mwaniki twa ndeto Mutugi Kareka atwecio. Utuku bwa gukira narua ni kimako na kirigaro kiri akari na aturi ba Mbeti wandine ya Mitungu. Buu ni nyuma yao kwithira cibitari yao ithitue na yathukangua na inya mono na njira ya kuragwa bioni. Ikirikana mwaka juju mweri jwa 3, ikarika riria cibitari iu kwithwa ni ria kujiri, na nyumene yatengerwa kigina yacokerwa kairi, untu buria nandi iraithirwe ni antu batikumenyekana. Na inkwigua ndi na ururu mono niuntu bwa cibitari iu. Mbere niaithirue, na iraithua kairi. Na uuni ndacumbukite mono, ni ekuru bairikire. Bareeta kuromba kwa thirikari agwakirwa cibitari nontu Mbeti ithinite mono. Itweerwe kigwanja, na tukiewa kigwanja, uuni ndari ciarindi. Ndari nkuma o ciarindi, ndatigira Mutugi. Kari Mutugi giti gia chairman. Nwe mbuga twakithagia we cibitari iji. Na turarungamira, guti gontu kanini kejaga atije kumenyithia. Nani uti gontu kanini ndonaga ntije kumumenyithia. Ana arua cibitari ya jumaithua jairi ri, kinya enda kumburaga bamburage ri, kia gitumaga ati twitika niki? Mbuga aomba kwithira iji akaurua kiini kiu, mbuga ethira aomba kwithira akiiji nontu utiumba kwinyangirua nyomba eku maita jairi utije kuuria gitumi. Niga nkuuga benda kung'era ibang'ere. No mwanka aturi baba bethire baiji kiini kia giuturia. No ti cibitari ingi iri aja, cibitari iria iri akuu aja Icaria, Mitungu i kilomita 5, kuuma aja gwita Caria i kilomita 15, gwita Marimanti i kilomita 20, nandi baatu ikwonania uti untu kinya buriku twirigirite riu. Nandi akari baa ni bakuuga bo maturene jao batindaga na bakarara na ugua mono, niuntu guti na ukaria bwa kung'ana buru. Tuturaga na ugua, tutura rionthe turaithiritie, o muntu araraga ai tayari, ndirica iruguri na mantu jamaingi, kwou kinya ukaigua mburi ikiania kaumagaraga. Kinya indi uti muntu wija mugeni ndene ya itura ria Mbeti, nontu eja kinya ejite kurima, kana mugeni akeja etite kwa muntu fulani atitie njira, uu aticokaga. Kuu ikwonania bo bethagirwa bari against mugeni wonthe, bari against maendeleo ja Mbeti, bari against utongeria bwa Mbeti, bari against mantu jonthe jaria jaomba kuthithika Mbeti. Na muthiene bo ni bakuuga mwankira narua ni banogi ukaira thirikari baretere ukaria nteere iji, nyuma ya makarika jamaingi jau agagia gukujirwa, na kinya bamwe guta mauturo kuumania na mpathu cia kimianka na miunda, na kinya bakiuga batanaigua muntu agwati kana ajukiritwe atagarira kiwatho. Tuturaga kwirwa twike amani, untu bathithika bakauga twike amani, na uti amani ikwonekana. Guti untu kinya bumwe bujukagirua tagaria, na guti muntu ogwatwa kinya umwe. Igoromba riakwa ni nkuromba inya Bwana Kindiki nashughulike, na amenye thina iria irio, na atugerie gutatua. Sisi tunataka amani. Uti igita twabathithiria bwii, baatu batutendete jamaingi jamathuku, lakini ti utiro twabathithiria bwii. Kuuma Mbeti wandine ya Mitungu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.